Ketheka mutegeri wa Weru TV kambiti kintu kya kunithite na mbere owega umundi tariki 5 cia mweri wa mbere mwaka wa 2023 mbitagwa Christine NJERU nkugwatogeni toni cia Weru Thaa Mugwanja tukembereria toni cie tukirege karo kembere bururu kya Rais William Ruto na andiki Nteto utukwa gukira muthenya wa umundi na ugite na bunukirie kweberwa kwa governor Kawira Mwangaza geteni kiu akiugaga Mwangaza teka anekarira giteki kairi na kumenya bu kirutaga wira nkoroki na ugite nwa kwaranirie na atunguria monde maria athure nikenda kutigira kwena ngwataniro. Okay, you know, we have the acumen to do it. You know, we have a new governor in Nairobi. There are issues. He's trying to do this, he's trying to do that. Some he gets right, some maybe he needs a bit more consultation, something like that. And that's why I am there. You're micromanaging. You know, I will no. We will support all our governors. Some of them are making the right decision. Some of them are not. We just managed to, you know, do something about Meru. In fact, as I talk to you now, there is a conversation with Meru leaders, which my deputy is going on with, to make sure that we support them politically, because the governor does not have so much experience in managing. So you need to manage that. So we have to help. You know, Mr. President, I understand that we are out of time. Yeah. Okay. I need to hand over to our lead moderator, but we've been here for, I think, over 2 and so hours. Yes. I haven't seen the office of the first daughter. We'll finish that as you take us home. Where is that office situated? Leave my daughter Charlene alone. No, these are kids. You know, they are just, you know, they are just being children. Okay. You know? So you know very well. Abunje na nkinyagia Bishop Marwiri Rwareria maugite ni makugwatanira mono na buria seneti mbere kwithirwa ekiamura na kubonokia governor Kawira Mwangaza atikeberwe egiteni kiu maugite o nikenda kugwatithania Meru kurukini mauretie governor gushoma MCA maranirie na kuthiria nkushanio cia bururu nikenda maomba kurutira Ameru mirandi ya maendeleo nkinyagia area ya kwamire ndinu kwa ina nkushanio. Hallelujah, Yesu. Hallelujah. Hallelujah, Yesu. Hallelujah. Vau ni athenjere ba Murungu kuma tunisene mwanya wa ndine rwire rwarera gisoneke buri na araba ciumirite na gwika gikaro na ndiki ba Nteto kanisene ndi time ruire na kuga bone baguteya uge bwa seneti na kubugwata mbaru iguru ryayo gucokia Kawira Mwangaza ari ngavana wa Meru. Tuko hapa nikiwa patron wa pastors wa Ruire, Rwarera na Nteto, nikiwa kama patron, na kwa sababu ya wachungaji, kwa niaba ya wachungaji wa Ruire, Rwarera na Nteto, sisi tunasema kama vile seneti iliona ni vizuri ngabana mama aendelee na kazi, sisi tuko na amani mama kama ngabana wa Meru akiendelea kuwa kama ngabana. Hatuna tashwishi na hatuna kitu ya kusema ya kwamba tuko na sinda na ngabana akiwa mama. Ito gwĩtĩkanĩria nĩ twara seneti ĩrĩa baugire ati Kawira Mwangaza na acoke Meru atũritĩre ngũgĩ. Tũtũrĩ athinjĩri ba area ĩngĩ itũkũgwatanĩra nonto bau na itũkũria Meru bonthe baigĩke ngabana ikenda komba gwitara Ameru bonde ngũgĩ na itukuromba atongeria bonde ba Meru pia bamugwate njara. Ne ara atungatiri baba baugite kwena gitumi gikinene kia ngavana Kawira Mwangaza gucwa ntaira ya mbui na gwika gikaro na MCs bambunge ya kaunti ya Meru nikenda kwaraniria na kubanga uriti ngugi jontu mirandi mwanya kaitete na mbere kurita jontu bwa mpathu ciao. Ngavana nwe nagwatithania antu ba Meru bonde abete bonde atongeria bonde kuma MPs, Senator, MCAs. Aite MCAs is the 9+1 plus MPs 9 na Senator, na ikiwezekana wasikizane na waanzie kazi, maana ngabana peke yake hawezi akaendesha Meru.
Nkoroki ni baugite ana babaingi mature ne bena ciari bainyerikite anene bakiromba ngavana Kawira Mwangaza kubasiumire na mpwini kenda bakagwata mbasari ici cia kuthoma. Nkoroki bakimuria kwita na mbere kuingia mawirane mwanya mwanya jare ekire akari gitara campaign. Mbasari haijapeanwa na kuna watoto ambao watakaa nyumbani maana hakuna pesa. So tunaomba gavana akiresume on duty hizo pesa ipeanwe watoto waendelee. Na ambaye sari ichie janwe gutena upendeleo. Ni chie wantu bonde ikae wantu baka ikenine ni ewe bwega ora itwire kwejanwa na itugwitikia mwaka yo ikongerwa. Nontu kinya kaunti yetu ni kuongerwa mbeca. Kwenda kwe manifesto gavana waritete urera Meru kathithia. No ugite ukaejana wonde milioni fulani twenda ugwatanira na tongeria bu nikendo twitera ngugi na twina imani itwije ugaitaniria ngugi ugatwitera ngugi kwe manto to promisere ro diuruka naja no nto munya na ejanaga milioni 25 na kiraito na ejanaga milioni 20 na o to promisere atere ukaejana milioni 100 o what toriuga ate mugambo jo ugire munene wetu mami wetu nenkanira milioni 100 na wanekana milioni 100 nditikia ruire rugakura muno. Ngiripotera Weru TV kuma ruire gicone keburi mbeta mawira kirigia. Okairi murungamiri wa aruti wira obishini ya gavana Thaa Nchamba Mbethi na ugiti kwina ngataniro gatagati ka gavana Kawira Mwangaza na bunge ya kaunti ya Meru na niyo mutongoria wa maengi Evans Mawira ari mbere bururu kwaria nyuma ya ugambi wa Senate akuga mati gwitakaneria indi ni magubagitio wa muri uyu wa Senate na makagwatanira nikenda kureta ngwataniro Meru no mukarigetie wa kiamagia kanu Meru akirombaga ngwataniro ithirwa iribo gatagati atongoria makaunti ya Meru nyuma ya Senate kwethirwe kibonokia gavana Kawira Mwangaza. Bunge ya Meru daijiri recess iretagwa long recess irebati kuma December mwanka mweri jwa iri katikatine batiko gatwika kwi gintu kiumba kumira katikatine au kwi gintu gitagwa special sitting batu turi tayari turi bunge gwitwa special sitting ikenda tumba kwaririria rwaria rwa rumba kwithia rukendeka gutethia Meru. Ni migambo ya MCO wandi ya mitongo Evans Mawira kaliana nawe mutongiri wa baraba ingi kiri bunge ya Meru akiuga kinya ketha ni betikiririe na kwagitio mpumisha Senate kuwa gavana Kawira Mwangaza etenambe no tongire bongabana no indi boba taigo banganiri MCS ba Meru tutaigirwe twanganirwa nuntu itonerejeka kuri na kwenderera mbata itogire tukanenkere shima verdict na gavana wa Meru Senate ne arule that mantonja ya tomustangite najo guti untu barona buke kinya urito bwa kweberia gavana gitine na batu tukugisa sawa nuntu we mutongeria no mwanka the na room ya gwitikiria mpumi chionde Ntubule nandi murungamiri wa ritingo gyo bisine ya gavana Kawira ni Nchamba Mbethi augite nandi nikagita kurita ngugi na nibarikite gwitikaniria na MCs wa mwana gavana gutinkucha ni ukaire gutigira mukari wa Meru na kuriturwa ngugi Nteto erigwa timbaru ni MC wego West Mutembe Mbioki akiuga babari tayari kugwatanira na gavana Kawira na kinya Mawira akiuga nandi mwaka juu ni jwathiri na bakagwatana na atongeria bonde gutigira mukari wa Meru na kuguneka na kuditura ngugira kubatere turetikaniririe nandi gatukarende twitire Meru ngugi na kinya MCS turetikaniririe nabo gavana wetu turetikaniririe twinde turenda gukarande ni kenda mwananchi akomba kwithirwa akirita ngugi na batu itugite gutugokiria kanywa kairi arumore onge kana ita mugambo twa kugweta muntu onge no tubutibui mama ndio gavana wetu si kweli na tuende ka tulega tutonge miaka gana kwa kila kina gitumne tushurire elinda ryawe antu bego jisti batereke basa odimenti batereke na ba Meru bauratia batereke itoratekanirerie na tukarutira Meru ngugi sisi tutasikana na gavana atasikana na sisi na mbugo bakeba yura tukiuga itokorwa na gavana
teka turauga ngabana ti mama tuga ngabana no ungi no ndo no bwamburire ende gatoraikanĩtie njara twĩtĩkanĩria lakini rĩu tũracemanirie na ũrĩa twakarambe itoramenyanire gũtĩ stranger na tũkarutĩra andũ betũ ngũgĩ tukiuga na ndĩ Meru nĩ gĩthĩrĩ especially kĩrĩa atongeria nĩkenda mũmeru onthe omba ku benefit ũkũrũkĩra services cia thirikari nontu bara baringire kura bate kwĩrĩgĩra kana batanticipatete mantu jajo nthe jari guku bokera berigirite that MCA akabaitira ngugi governor akabaitira ngugi MP akabaitira ngugi na umutongeria ari no mwanka wonde akethe responsible kana akethe answerable kibara bamuringire kura kwou batu twe tayari kugwatanira na atongeria bonde governor na bo bangi bonde twe tayari kugwatanira ikenda mumeru ombotete kana omboritero ngugi kungina kumukariri gitwa kiama gia kanua ja kaunti ya Meru Erastus Mururu na inyiritie ngwataniro gategate ka MCs na ngabana Kawira na nkurukia kiuga atongeria barabara rujithani ya Nteto ijiri bano gukena ndebate ya wathiri bwa seneti tukumenya andu aye muno ti MCs banyo ni asiasa banene yonto mporo ntwabori yonto kathuri murungi baina andu ayo muno nibo bari nyemanto ya yonde ndi to bodia ndi baya kuruba Meru kinyabo nonto Meru baya batara ibaba ya itebio ila ba tukuritana byongui yo tebia Meru MCA ba Meru to bodia turekano batwe ba chukuma Kawira mwanka dissolution ai no mwanka antu abunjwe twitagura ne rengi ati turekano tutekwandibokete dissolution antu batotwagura rengi tutekwanda andu ndene Meru anabetu barabita sukuru bara kwa ambassador masukuru ya wakwa mantu ya mangia la kwendeswa kiripotera Nteto cia Weru rekwa rietwa ni Mutugi Kare Tugitigana na inu Ntito shingine ati akuruma njuri cheke kuma irombero ne cia kiriankiathi nthemere ya Muthara ni makumeneria banene arethi ageni maria makurithia migunda ya akari na kumatigana ashara inene nyumya kumathukangiria nkinyagia imera ciao marienda ni monanie ibandi na methiro nkinyagia na barua ya kumetikiria kurithia guntu kuria kugeni na nkuruki ni makoria gavana Kawira Mwangaza kwithirwa kiriunga mubakani wa Meru na Isiolo na county commissioner kire watho wa kuga gutinkamira ibaterie gukuruka barabara ya Galbatura kuthie Gambera nuntu ni county ya Meru Akuruba kanjwe njiri ncheke ba nyumba ekilikianthire Rwanda rwa Muthara cione bunge ketigania East iba ukiririte na urito muno ndithire shukumite county ya Meru muno miundeni arimi kiutata na watho bakiuria thirikari nene wamone county ukumila ati na mpue muno urithi bwetu bukuinyilika sana ne ngambire kuma county zingi ngambe kuyura kochu toreria kuongo kutheta nontu tukona ngambe chetu chetete Laikipia katwaero notice echebela kuo na rero sana nontu chaumete county toero ye ikamiri no na tucoke tuike wamba kuo nendiro tukuria atiri ako wetu ri kaete county ya bara Laikipia ari county nontu ngambe kuma county ingi ka yako kanyanki kakuriwa kakuthira ngambe ino cho tukuthomethia ciana ngambe ino cho tukuikia kinya thirikari ni benefit through kuri urithi bu nendo ka yakwethira ngambe ikarithwa ku watwe tutona atwaikia ngambe na roiro mena na batu twaita kwa bange katore yakwa twe kiraro atore yakwa atoithaira to aturomba chibo baba teromba na imiunde twe thimi twe ngambi twe na barua chiayo miondone na twe na kinya bionthe twe na bio lakini itokoromba thuru utongoria bo tuilele ngambe utoruterwe cio tukaikira cheria mikonone to ato kinyete tomba kinya kura na bo kubwa ntu twega ngambe cia gwarenge ngambe cia gwa na to ba gwimpara ngambe cio na kamera borana na chumari ne William Samuel Ruto asikie serikali ya Kenya isikie Kawira Mwangaza asikie Meru hatutakubali maneno tunatetewa hatutakubali hii ni dhuluma na kurubao bakiuria county commissioner wa Meru Frendungo shokira miariekeru wakiritamya nkenkamira hukuma county ne ya Meru ibauritie gavana Kawira kuthia tina mianka ya county ya Meru na county mwirithio lunkirite county oiji muno ya ndwande ne ishatiania ni untubore kuritha iko tebui wakati ngine mkutano ulikuwa kadebene ati county commissioner anasema na hiyo ndio kitu nataka ifuatwe vizuri sana.
Ati county commissioner anasema ngamia iteremke barabara Kabela. Kwani Kabela sio kwetu? Sio Meru? Sio Meru? Amewakatia kichaka na hakuna kichaka ya Borona iko pale ama Turkana. Hiyo sauti ilisema na county commissioner, nataka waambia serikali withdraw. Hiyo makosa ni kinyume ya sheria. Kwatu mpaka chumbi mpaka kwa Waso. Hiyo ndio kaunti ya Meru. Na ndio nataka kuambia serikali ya mama iko imara, lakini afuate ile mpaka Munya aliweka. Na mukana yoyo mulitokire thine mpithukirwe njuire yete mpanga burukire arimi ndwandene uyishi atiania. Hatuwezi kubali ngofu sifunguliwa Kenya, sifunguliwa sijui wapi, sinakuja kulindwa hapa na ndege asubuhi. Na ndege asubuhi. Kwani wamalisha wapi? Ni shamba yao. Kuna conservancy iko hapa. Kuna game park iko hapa. Meru hatuna game park isipokuwa nini? Isipokuwa Kenya. Hapa wanaleta nini kila asubuhi ndio inasurura. Inaenda wapi? Kulisha, wacha wachukue vitu yao waende wakalishe kwao. Na hiyo mashamba imekuliwa. Tunataka kusema saa hii. Ile mashamba imekuliwa, serikali ikompensate mara moja. Nkiripotera Weru TV kumatigania East Mbita wa Kelvin Kimathi. Gatuonekanya gakonogo kabanini utikathinwa kuni ngucoka na Nteto nkuruki. Nandi no wikire ntumirie ku ya muchemanio kiatho kana ntubwa gitumi ukwenda bukinyira mwingi amona ntumiri cha mathiko kirika meme ka Weru FM 96.4 ntuko chionde na chiringi 15 akio kiugo ntumirie ku no urete studio cha Weru FM kirogine Meru mbere ya thaa 11 chiogoro ntuko chionde kana uringe na mbeji 0700 117026 no gatetheka ntumirije kathoma gwa themo chiogoro ontuko ni bwega no ntubagwite na mbere gutugwata mbaru ni batwe Weru bwaku atugukinyirie ntumwe kware okwende kinya Weru FM 96.4 rumuri rwa Ameru. Mudhara women pass. Hello my friend. Hello mdosi. Yongo umeswara mpesa? Nafanya shopping kwa muda wote, tukutane hapo kwa nyumba. Mdosi. Hii ni nyumba yangu ama ni nyumba ya nani ndugu yangu? Hii ni nyumba yako bwana. It is a surprise. Hizi vitu umepanda ndege ukakuja, umeenda unilondi ama umetoa wapi? Hizi vitu hawezi ukapata na hawa ndugu zangu. Acha nikuambie mdosi. Ukistaajabu ya Musa, utayaona ya Jackmart Electronics. Ndio mimi I salute. Orain tobia otora bia kubyo tumira nyumba na kinyabio tumira nguene. TV, ufa, home theater, speaker, microphone, fridge, battery, solar, generator, mixer, blender, guitar na intopinge beyond the bia electronics kumaki Jackmart Electronics. Likane toenda se kinyangasi, baiskeli na kinyametha ira sieto coffee table. Hii TV ni unanga kwa TV. Hii unapata tu hapa Jackmart Electronics mzee. Torema wa Kasiongo, ureshe kinain opposite Pretty Fashions. Jackmart Electronics utebio wenda biura. Mudhara Women Pastors Interdenominational Fellowship ne bakobugwa atogeni kire kigomano gikinene kya maromba kire gikathithika tariki 6 mwezi mwaka jujo kanisani MCK Nchoe Church Mudhara Tigania East. Kigomano giki gigatongerwo ni Minister Monica na mugeni wa giteo ni Reverend Kendi Samuel. Nkathachi atumeja bonde ibakogwa atogeni moroto jwantukweu ne Isaya 43 gachunchege 18 urirweni ni mantu jakaraja na butikama kwenejaja reketie gukuru Bwinthe ibogwati ugeni Nakutamosaga mundu makamwikia barasa wanogatengerania nake. Uraigwa nkume ya mubango jothi Kenya Airlift Program ni mubango jurajo gutetheria aritoba Kenya kuthomera ndigiri mwanya cia masters nthigurune ya Amerika. Kwigwatira kanya gaka no mwanka withiro uri na grade ya B plane gwitia kire KCSE
na second class honors kiri degree ya university. Guchiandikithia riongera mutandao wetu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Ofisi chetu iri Royal Business Park 4th floor, Njorincheke Street, Meru Town. Turingire thimu gukurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Oringe inkugwate ogeni tukithina mbere ntutoni cietu ngwatanire mandagitari ni ariritie mendikithia maona maromba mao mbere ya mugomo uria marabangirite muthenya wa ruyu indi mithiro makiubira mbere marigwa riu makongera kanjo ya magavana ntuku ciingi 60 kumathikiria na kwina monto monye mamethiritwe makendekithia na kithirwa tiogu methirwe makigoma. Baada ya kupata ile notisi ramo tarehe 28 tumekuwa na mazungumzo na serikali ya county ambao umesimamiwa na ule kamati ya labor katika baraza la magavana na pia kamati ya health baraza la gavana pamoja na wizara ya afya. Na pia tuliona jana wakati rais alikuwa akizungumza na ule na wanahabari, alinukia ile mambo yetu ya CBA akieleza kuwa kuna ile goodwill ya kuitekeleza. Kwa hivyo katika ile mazungumzo tuliomba siku 60 ili serikali za ugatuzi na national wa implement in total hii maktaba ya CBA na waitekeleze jinsi koti ilivyoamuru ule mwaka wa 2021 mwezi wa 8 tarehe 28. Kwa hivyo tulionelea kuwa jinsi wananchi wanahitaji matibabu na wananchi wanahitaji madaktari wa kuwa hospitalini, tuliamua kufanya ile kitaitwa extend olive branch on the third way of dialogue, ile kuwe na hii discussion ile itakikisa kuwa zile ambao tunahitaji katika hii maktaba, ile ambayo italeta madaktari katika hospitali za county na hospitali za umma, ambayo italeta madawa katika hospitali, ambayo itahakikisha kuwa mwananchi akienda hospitalini haangamie bali anapata matibabu jinsi yanavyotakikana. Na pia madaktari watakuwa na ile hali sawa ya kufanya kazi, hatakuwa na ile tunaitwa frustration ama kuteseka wakati wanapojaribu kusaidia wagonjwa. Kwa hivyo tumekubaliana na serikali ya ugatuzi na serikali ya national kwa after 60 days, inapo tarehe 5 Machi mwaka huu, watakuwa wametekeleza vipengele vyote vya ule maktaba na pia tutakuwa tumeanza ile kuzungumza kwa maktaba ambao inafuatilia. Na hiyo kubaliana tutakuwa nayo pia itawekwa katika ile tunaita koti, kwa sababu ilikuwa ni court documents, na pia kuna amri wa mahakama ambao ilikuwa nasema lazima itekelezwe. Kwa hivyo tunasema mgomo ambao unafaa uanze kesho umeahirishwa hadi hii mazungumzo ama hii siku 60 ziishe, ndio tuone kuwa ni serikali itekeleza jinsi walivyotuahidi ama hawajatekeleza. Kwa hivyo tunaweza endelea na mgomo bila tulivyopanga, na pia kuwaweka katika ile contempt of court ikiwa hawatakuwa wametekeleza. Most definitely there needs to be harmonizations in the operations of the counties, and I know that by the time that these issues were happening in the Meru County, a number of the residents could not get the most needed services as efficient as it ought to be, because as it's always say that when the two bulls are fighting or the two bulls are struggling, the what suffers most is the grass. If the assemblies do not approve the budgets and not approve the plans that are put by the executives in the county, particularly like in Meru, then it means that the people of Meru will go to the hospitals and not get drugs. The Meru will not be able to employ the doctors and the nurses and all the workers that are needed. There will be no efficient operations in the lab reagents and everything. And therefore the people who suffer most will be the common and normal the wananchi in these particular counties and the workers. Therefore there's an absolute need for the governor and the MCAs and even the whole stakeholders within that particular county to see the need to put the interest of the wananchi in that county, particularly Meru, before any other interest. Mucemanio wa Nteru akethima gia Kabutukei ni uregete kuthina mbere une nyuma ya kubaragana nyuma ya memba maru kurega kugwatanira na maabisa ma county ya Meru maria marayi mucemanio ni uyu igururia utemeri wa Nteru mawira kirigia gataririye nkuruki. Ni musemano jura jukwambirite na there nene na ukiri na june musemano jura jura kithima gya Kabutukei wandi na rwere rwarera
na aria memba bagwikite musemeno bakiregana na Nteto iria iraumirite ati ruji ruu ruria batumaira kurima ni rugucinjwo mwerekera na gwitithwa nterece riacho gintu kiria batikwenda ruji ruu ruringithwa mbari yetu riukari ruji rwetu rukaringithwa ruji rwetu irukari uu rukaraga nikenda tukomba kwithwa tukitumagira batu nontu itukwatanirite ruji cietu turenda ruji rwetu turunywe ou rukari ou rwitite kiria tukuromba engineer betu te engineer betu bajokia ruji baikia riacho ou kiria tukuga nontu Meru agriculture hub itukuromba thirikari enje ruji nyingi cia kurima nontu ruru rwaringithwa rukaura na rwaura tukambiria kwitia misanda ngeriacho ina rukwirwa rwakirwetangi runyunyairwa nao rutue kunywira nao na tutikwenda rwitia bwa riacho ikibari na tutikwenda rwitia kibari nontu rugaitia kibari arukagitabura ingwitikia thirikari ya Gavana Kawira Mwangasa no wiitikanitie na mantu jau itiumba gwitikiria ruji ruitwa area ria rutumirwa ruikwa saindi ingi kega atura ruji rungi bwa ruguru na bara baruguru batulirwe ndeo baturumire ruria ni musemano juria jukurikinya na MC wa wandi uja Felix Zenyinto uria akujite nikenda kuthikira maendekithia ja Kai nkubashwira tukabakaria na ruji rwa rutiringithwa nontu kira kina bata ni antu bonde banyuruji indi onikaija mheshimiwa wao proposal ekwana ya karibaba ba ntura kaputukei bechirira ireja gutumirwo gwita gwikia ruji riacho ni tumiro cienje ithima bibi ingi na aja rwirwa rera nontu nthiguru yetu itho na ruji rwingi muno nthi nyumene maabitha kuma kithirikari ya kaunti ya Meru batongeretwo ni abitha munene wa ruji ni baikindire musemano juu na kuona iria kari ura bakwenda ruji ruru rwagirithwo ni kenda kuguna kari baba ingi nkuruki urabanga kuyukia na rutha rwenu menya bwiri buri menya ruji ruru rugeta runde i nyati kuota kinya kinya katikati babwereza ituje kidogo ambodhikire menya mutena information ni utema iroje kidogo tokaraniria iroje kidogo kenda rukinya gwaku nyomba sawa ruchoka rwita mundeni that was the idea ngoja basi tukakue baba mwere ba kumbenefit iba kai ba traba kimbenefit ni oma so eto kwa to chokero na rodra ro kinyande ne okuinge to try na makosa katra wa for example no kona baba remete baba along a stretch ina mwera tebo karama thirika irenda bonigiria ngarama ya kuyokia kuma mwanga kuyanja chieto na kuya myundene yeto kenda irrigation to mebete na njira nene arwero 25% yeruo na 25% ira tutenda kumithingira kiri mbao ni cienu turabangitwo mithingira arwero kilera lami kworo kona bwikira lami tubwithie ka intake kara rwero pampo rwitie karimene kari uro arake na booster kauma karimene kake ruke na booster rweye ringi nao kire antu bara batikumba pampo rwita nariko rukinya na raura rweye ndi rusambasira antu bara nove nara baite bari menaruo subyo jurari mpango yetu miario iu nayo itakinya kuraja na aria yonekire kuringa iga na gukamera nthiguru na aria miario ya ireganirwa nayo anene ni kirindi na kiari mukinya gukiriria kairi ntebwire bompe kanya kandreka ithano nthiri alafu boye boria maoria biu antu betu tugwatane nie heshima ndene ndeka ithatu tuthirie ni gintu kiria gitumire musemano juu kuthira jutikinya imeni ya maromba na antu bonthe gukira jeka barumine nthiraku na gucietera bururu na njira cia kwao baticoke kairi kana kinya kwenda kwirwa no atea nkiripotera Weru TV kuma Kabutu kiru ire rwarera gicone kiburi mbita mawira